Ia, wa tatu mai nei le whaftai le minstao o tālonga. Ia, leo tatu whelai sa tu sea. Ia, atonu lava ai sa whaafonga mai le minstao o tālonga i nesi fo fina ngalo le. O le mauta, ia, tule mai lau whionga, minstao tālonga. Whaftai mo lo wabno. Ua whatau malama, le ana nai tufu moe, i pei o le tala le uso nai le wasa. Ua e mo foi le wile lau le lei, i mta saua, ai lia ona whaila, i Mulinu'u o ele o le la taua. E fau le tofu i le vai o tofu ola, nai si o le tua masanga, e popo e le anga e fai fo i le fonga vai, a o le mata vai. E tu lia foi, le tō pei o le tala i atua ai popoe, mamaniti tino i le pisanga o nganga. O lea la ua tafa manino le ata mua o le tae au, ua ngā whoa le lei, fo i le ata sina ua malama i ulu wa uma, le alofa maleanga le lei o le atua, sapa o ta, o lo tātou whaavai papa, ma lo tātou whaavai mausali. Ta ia ma whaapoi, whaila mea pei o whaiva o taula sea, senga ngana, ne i lele le naupulaa mamala, o na whaingatā lea o pe au o le tai pei o le upu, i le tai samsama, tu lau lava. Whaafeilo i atu i laua fionga i le whongwhetalai o le mota. A fia laua fionga i le taitai o le malo, laua fionga, ta mai tai pāna mia ma le mamalu o le kapeneta. A fia foi, minsta lango. Fio laua fionga le taitai o le tuangai, sui taitai a meise o sui mamalu uma, o le parimene o Samoa. Whaafeilo ai foi, whaurulunga mtanga aluenga mwharapitonga le malo. Whaamalo le pale, malo le onsai, malo le whaatoatoa, wai le whaingofie whenafua fo ingo fina ngalo, ma manatu a wā se manuia o le atunu. Ona o loo wa wanoa mua le neitalu ona wala awina ni to finga minsta. Mo le mtanga luenga o tālonga, ia maranga oa mo le fia o tangata. O te whaaleo ina ai le anganga whaafitai, i laua fionga le tamaitai paremia, ma le mamalu o le kapeneta. Whaafitai i le amana ia o se sui whaatau waa, o le sui o Safata. E ala i lo tau whaea ea, i le wala wina, ma le tofia ina o se sui o le kapeneta. Whaafitai lo i tu malo, i lana tapua inga, sui sunga i whaafea ngai ngā taulangi, ma ola tau wharetua i so se whata whai taulanga. O le pule mamalu ali im whai pule wharetua matausi, ai mai se o le loa o le tu malo, o lo a fio malala i so se tafa o Samoa. Whaafitai talu, whaafitai tāpua ia o tau mawhai e whaailu mua, o le tupe, lua tolu, lua whaa. Mo le fuafuaina o tupe, mo le whaatulai mai o tāpenanga amata o le neimtanga luenga. E whaamoe o le tala autu o le tupe, lua whaa lua lima, e au mai aise ato atoa mo le mtanga luenga fau. I le teiminei o lo tāpena, whaatasi e le mtanga luenga o aonga, o le mtanga luenga o tupe, ma le pisasi, le whaamoe ia wale tāpena ina o le mtanga luenga fau. Mai a fau i on whaataoto, le fionga i le pānemia, whainga whaavaia le malo, mō mtanga luenga whaapopo, ma o le ale to iai se whaamtalanga. O te taritonu, sa iai fau i le finangalo o le whainga malos taluai, ina iai se pūlenga o taalonga po se mtanga luenga e tauli maina taalonga. Ma ele i whaingo fie i le sirisila maua le whainga malo le nei, ina ua tau nu.
i le whātāua ma le whaamuamua le awhionga le tamaitai pāremia, ma le mamalu i le kapeneta, ona o le tāua, mo le atunu lau tele, ai maise o se Laumatiamanu ia, o alo ma whanau o Samoa. Lea ua whaatuina le mtanga aluenga i patino i Ta'alonga, ai maise o no foanga mo a inga e kare siam whaalaputonga, mo malolonga, mangaio inga whaamalo stinu, e pei o paka o lo iai nei, ni isi o vaenga o le atunu. E leo tau po i le silasila le tāua o Ta'alonga. Lea ua apatu iai atunu te tele, e avea ma se mea whainga aluenga, e ati na e aiso o tanga le lei. O Laumatiamanu ia, e ala i se eleni, e whaamanu i ina ai, pe au sia pine i tau wanga ale lalolangi. Ai mai se olona sao, i ta mau a inga, e ala i se eleni, e sa saa mai, pe a ta amilo i ta misanga tele. Tele nisi vaenga sa fia nga i aise whaamitalanga, e winga i le whaatulanganga, o le malo, e pe ona i aimtanga aluenga. Ai ua o manatu, a nga i se whaamitalanga i nga mta upu, na langalanga mai e sui o le mauta i le vaiasa o tonai. Laua fionga i le sui taitai o le itua ngai. Whaftai atu mo lau finangalo. E lango ina wha iunga le malo e ala i le mtanga aluenga o Ta'alonga, malanga oa mo le fia o tangata. Ma o le wha moe fo i le nao le malo, ina ia whaingo fie, sa tainga ma ia tu whaatas Ta'alonga. Ma so se whalaputonga e eilona so tanga i Ta'alonga i se nufuanga se tasi. Ia whaale lei atili au nanga mane tina enga o Ta'alonga, ia le ngata ia aonga, a ia whalau tele ma o atu, i nuu ma whioanga i tua. Whaamue foi, le whausia ina o se nufuanga whaapitoa, High Performance Unit, ia po le Institute of Sports, a wale tape na ina o tātou tangata tā alo, e ala i kone ninga whaapitoa ma tala whengai, e whaanga ina i to mai wha te kono losi ma meto tia whaona po nei. Ai mai se le whaale lei o to mai o a tātou whaia onga ma kūlenga, e ala i le tauri maina o a tātou tangata ta alo. Ma isi lava po kalame uma tau i Ta'alonga o le a tauri maina ni mtanga luenga le nei. Sala ngai le sui o sanganga wha, le tūlanga i taui mo tangata ta alo o e whaamanu e ina i pine auro i Ta'alonga o le Pasifika, Ta'alonga o le Olimpeka, Ta'alonga o malo tau pulenga, ma Ta'alonga o le laulangi. Mo le silafia o leana whaia iai le whaiunga le kapeneta i le tausanga e lua afe sumaleonu. Ma o nā whaamanianga sa te tongi mai lalo vaenga tupe, ale pulenga i whaatonutonuina whaatula whongo Ta'alonga tau tupe po le Gambling Control Authority. I le teimi nei, o lea ua tauli maina ni tanga luenga le tausanga i lea vaenga, e au fi aipine si liva ma apa me mea, i le nei fo i fuanga le malo, ma o lea ua ngā lurua i aile mata ngā luenga, i lea suinga, mo le tuina atu i le kapeneta i sana wha iunga. Ai o sei tūle lei, le whaatulanganga e whai i ain whaamnianga o se lengi, e tuina atu mo i lātou, o lo whai mua awe fuale atu nuu, i tāmi le sanga te tele lalalangi, ma tū mati e ai Samoa, o se atu nuu la i titi i tau wanga malo te tele. O le tūlanga pe on whaalia i Ta'alonga al Pasifika na mawai atu nei, e lua i tū o lo o tau wala mai ai se whautroanga i le awhai o ata tau pulenga. Po officials sa malanga, ai maiso le toa tele o ata tau tangata alu, na malanga mai whafo. Mua, e le te ena i minista vaenga e pe on whailo mai ai o tau finangalo. Ai o le tasi le nāta ua o le whatuina o le mtanga luenga, ina ia ngā lulu e whaatasi māta tau Ta'alonga taitasi, e ala le tapu e ina, o tangata ta alu, o lo alala lava i Samoa nei. O le ara fo i lea na whaamatu e se ai e le mālore vai ngā tupe mo le atina enga o Ta'alonga i Samoa. E le te ena le au ai o tama whanau o Samoa o lo o au mau i atu nuu i whafo. Ai o Ta'alonga la iti atu mautu
Mini Games mtaalok Pacific Games o se ama noa le lea mo ata tau tama whanau o lo o ati nae i Samoa nei. Ai ele ta ofi, na pau i ofi na ngalo na whaai e winga le nei mtanga luenga fau o le malo. E whaitete foi i le so ona whaai lo atu o isi fuafuanga ma wha moe moenga mtanga luenga nei o na o lo wha solo lava e fuai taimi tala whengai. E pei lava le mtanga luenga le nei o le wha solonga o le tangata soifua. E amata mai lava i le tama mea, wha solo ifo i nga tutolo, ma o lava i nga tamo e pe a ato atoa lo na marosi. Wha manuia i lau whionga i whonga whitalai o le mota, a o whionga tama i tai pare mia ma le kapenetu. Tai o le tua ngai ma le mamalu o sui o le parmen. Lo i tu malo ai maisi o le wha whonga sa mua atoa. Soifua mai mluia. Lo, paftai, ma lo sau noi lau whionga le min stau ta longa, ia whapefu ia alanga oa. Ia ma lo paftai mon sau mga malama.